Moletlo wa go keteka le go gopola mogale wa go lwantšhana le mmušo wa kgatelelo wa batho ba šweu. Kgosi mampuru wa bobedi o lwantšhane kgatlhang le gore setšhaba sa Bapedi se patele motšhelo go mmušo wa maloba wa Mapuritani. Go ikema ga mampuru go kile go a befediša batho ba šweu bo ba kile wa molatlela ntlwana le swiswi ka ngwaga wa 1962. Mampuru kile a bolawa ngwagong o latelago ka go lekeletswa ka thapo toronkong ya Pretoria Central yeo ga bjalo e thietšego ka la Kgosi Mampuru. Ga o ka lebela le dikuranta tša lefase ka moka a gona le naga ile go ra senka ya dipota ka ena. Jwale ga re dumele ge le kgono le ba re ga ba tseba gore mašale ke ga wa kae. Mmušo wa province o re tlo tšwela pele go thega ba ga Mampuru go hwetša mašaledi. Tla go tšwela pele re ba thega mo leetong la Bapedi ba Mamone gore ba nyake mašaledi a Kgosi Mampuru wa bobedi o e leng gore o sa le a lekeletswa gona kwa go la Tshwane. Setsebi sa history se re Mampuru bile wa mathomo go lwantšhana le mmušo wa kgatelelo. Yena o lwantšhitše colonialism and then bo Mandela ba lwantšhitše apartheid, but ba swana in the sense that ne ba believe gore a white man is an intruder in their own lands. Lesolo la go nyakana le mašaledi a Mampuru le sa tšwela pele. Kgauswinyana go kile wa hwetša marapo a bao ba bolailwego le Mampuru. Nna ke Mahlatse Phalading, ditabeng tša SABC Mamone.